Decór sistem banaito saádde ítara gom no bóliyore nizor fuain cúain diye foriyar decót ham gorédde. Añí ítara militari goille, fulicor goille, híin loi añí ki no. Zar zindigite añárar farar uggúa Kamal buli hoó, gura báiye biya goijjé, dhoóñr báiyore hoódde maincé, tui uçá biya cádi no goribi no. Hoódde bafor dinna miras faiyé, íte zargúa te fattorot baijjé fáçi félek goi no, honó forok no foré, hámaká te biya goijjé buli mottí gora foribó né. Ibá óilde ki, tuáñr 60 bosór zindigi tuñí zeçé mone hoó héçe baijjaiyóre fáçi félek goi. 60 bosór yián, tuáñtte añáttu honó forok no foré, tuñí loi añí loi ki gorim de yián. Oke? Toh, yiánor mazé cóhid óile tuáñre cóhid no hoibó, cóhid ói bade tuñí tuáñr wotonolla, tóile tuáñre cóhid hoibó, cóhidor morjada faiba, cóhid faiba tuñí ere zaga yiánotte. Tará goille de yián loiyóre añárar loi ki no, honókkan baza no goré. Ehón hotá óilde, añárar organization bandóiya, añárar engoroiya, ongoroiya, murubbi ókkol gom no buliyóre. Murubbi ókkole sóiyi ham no gorér buli, murubbi ókkol gom noór buliyóre, aziya añára fuain cuain maincór decór mazé militari gola forer, fulicot gola forer. Ham yián gom buli buzér dua, fulicot gola forer. Aijjó thaim asé. Kuffar ókkole 200 organization miliyóre, Mok ókkole, Borma ókkole, Mok no, Borma ókkole 200 organization mili farer. Miliyóre NUG re thok heng goríbolla, NUG re de asé kobul goríbolla buliyóre ASEAN ore zur di farer. Zur di farer hoódde ASEAN ore bol lossáte hotá hoi farer. Aine ASEAN ziba 11 decór, 10-11 decór de asé giya asé de yián zur di farer. Añárar Rohingya ókkol, tuáñra 500 organization ken takot nai. Tuáñra yó decólla, koumolla ham goríbolla báfot de no niya. 500 organization tuáñrattú takot nai. Houwaye statement nelaiyó. Ó, decór ham gorédde, decór ham gorédde Rohingya thaimot ARSA zongolot zai manúic Mok ókkol loi lorai gorí decóre sóoledde zará, ítarallá statement tulíbolla Urubbar mazé asé de, Urubot asé de komiti ókkol, 20wa komiti, 30wa komiti miliyóre tará Zoom meeting goríyóre de asé, tará opposite goijjé age. 2021ot 22ot mazé tará opposite goijjé de age, nuksan goijjé. Mane, to héndilla ek ek mottar mazé 40 zon, 50 zon mili miliyóre ítarare gail di diyóre, hon tarare, Rohingya thaimot mazé ham gorédde ítarare gail di di, gail di diyóre, añára yó gorí fari buli hoi hoiyóre, tarare gail di, dóilla bodóilla tarar uore tuhumot lagaiyóre, tuáñra cóñço maincór fuain, dhoóñr maincór fuain, tuáñra híin gorí faro niki, tuáñra bisar goittó uiththó de niki, tuáñra Arkanot zogói na, tuáñrar dóil, tuáñra nozor goi dóile, tuáñrar dóil manúic añára yó banai fari, añára yó gorí fari, híin añára yó gorí zani en hoiyóre. Ar hodún manúic lamattú tuliyóre, hítarare mari no fari, hítarare mara no zarar, hítarar mosayet modot gorér buli hoi hoiyóre pablik ókkol mari féler e foijjonto. Ehón foijjonto. Tui yián hoódde óile, Urubba Amerikar mazé ziín koumolla ham goríbolla organize bainde. Ítara kiyór uore bainde? Koumor ham goríbolla hoi bainde. Háleke hítara añárar decór foida óiye, hókdar de yián sóiyi, mogor hítara zindigir mazé tuáñrar decót no aibó de yián pakka. Kiyá hítara organize gorédde, héçiya sistem loi, ói de asé, ikká kissú modot gorá foredde óile, íba hondilla. Héçe ítara Rohingya komiti ókkol bandí raikké. Urubba Amerika ólattú zodi Rohingyar ere Ruang cóorot mazé honó maincóre hóra zakat diya foré, honó policy loiyóre, imanor policy, buddír policy, honó ekkán policy loi hóra zakat diya foré, manúic uinore age dóre. Hondin héçe zin organize bainde, inore age dóre. Age dóille tuáñra kissú hál haliyot hoó, ken ten, toi añára kintu hoibar, añára kintu kúnot mazé ekkán ki asé, imandari hom. Toi imandari zettót hom, beimanir ekkán rasta yián ki, ar zonore tok doron, ar zonore mumikká zaito no don, ítare lamai liyaiyon. In añára kintu kúnor bútore asé de. Héndilla héndilla mazé añárar átottí din giyói, dec zargói, duniyai zargói, añárar manúic kiristan ói zargói. Te hoódde óile añára decór hókdar, zomidar, decór ham goróya iín boni.